Wid tt-ɣ-d-ittwalin, azul fell-awen, mreḥba yes-wen di temdint n wass-agi, s lferḥ d ameqqran ara ken-id-mlaleɣ di tedwilt-agi-nwen. Yeṭṭuqqet wawal ɣef temsalt Charlie Hebdo, ama di tezrarin, ama d iɣmisen, ula di mawaqiɛ ttawaṣul ijtimaɛi neɣ di l'internet am Facebook yak Twitter, axaṭer ayagi la yeḍran di Fransa d tadyant tameqqrant, imi tamurt n Fransa d tikkelt tamenzut ara yeḍru ccwal amagi di 50 sna-agi. Charlie Hebdo d aɣmis n ssexriya, imi yettwassen s lisa'a-ines i Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imi yexdem kra n les caricatures d lḥeqq n Nnbi ur laqent ara. S deffir tedyant-agi, iɣallen n laman di Fransa ffɣen-d s waṭas u ttqelliben ɣef wigi la iheǧmen ɣef uɣmis-agi. Lexbarat tineggura i ɣ-d-yusan la d-qqarent belli nɣan aytmaten-agi mi qqaren Kawci, i d-qqaren belli laṣel-nsen n Lezzayer, am akken ṭṭfen wis tlata. S wayen yeḍran irkelli, nebɣa ad d-nseqsi sani la tetteddu temsalt, d acu i d nnatayeǧ neɣ d acu les résultats n wayagi di lxuṣuṣ ɣef inselmen neɣ iǧazzayriyen la yettɛicin di tmurt n Fransa neɣ di l'Europe, imi aṭas i yugaden segmi i teḍra tmeslayt am tagi. Yeɛni akka yal yiwen yesla d acu yeḍran akka di Fransa, nebɣa ad nẓer kunwi d acu la tettwalim, d acu la tettxemmimem. Yeɛni teṭṭuqqet temsalt ɣef wayagi, nebɣa ad nsel i wawal-nwen ass-agi di lxuṣuṣ n wayagi. Ad neṭṭef isawalen-nwen, ma ɣ-d-tsiwlem si luṭun-agi d-ittɛeddayen s ddaw n teẓrart, neɣ tzemrem ad ɣ-d-tsawlem si Skype. Ad neṭṭef asiwel amenzu deg wahil-agi, wagi gma-tneɣ Mexluf si Tizi Wezzu. Mexluf, azul fell-ak. Mexluf. Azul fell-awen, sslam ɛlikum a Suɛad. Wa ɛlikum sslam wa raḥmat Llah, ɛeslama-inek a Mexluf. Am akken i tesliḍ d acu d-nniɣ, yeṭṭuqqet wawal di temsalt-agi. Amek kunwi akkagi la tettxemmimem, d acu tettwalim akka la iḍerrun ussan-agi di Fransa? Ɛla kulli ḥal, بارك الله فيك, nekkini sɛiɣ, c'est pour dire des choses telles qu'elles sont, akken i neɣra, akken i nxeddem des analyses, akken i d-id-baknen, mkul yiwen s ṣṣifa-s. Tamezwarut, parce que c'est une équation un peu très difficile. C'est le premier attentat depuis 40 ans que la France n'a jamais connu, et que je condamne en tant que citoyen, comme je condamne le terrorisme d'où qu'il vient. Parce que tamsalt am tagi, il faut repasser sur autre chose. Le commencement, je me rappelle bien de Salam Rushdie. Yuran taktabt Les Versets sataniques, i d-ihder ɣef Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, le prophète. Je peux revenir un peu le problème de la Norvège, là où un bonhomme qui avait assassiné, qui avait tiré sur des musulmans, y compris même le peuple norvégien. Donc, il faut prendre, il y a deux poids et deux mesures. Yeɛni, xedmeɣ une analyse, il y a deux poids et deux mesures. Il y a qui impose ça, et il y a qui est dangereux de dire ce que l'on pense. Il est encore très dangereux de dire, c'est-à-dire de ne pas le dire, et il est encore très pertinent de dire le contraire. Mais walakin le mouvement international, les interventions internationales, aql-aɣ nwala-tent, ce qui s'est passé dans le monde. Oui, nous condamnons cet acte, comme je viens de dire, je condamne aussi tout le terrorisme d'où qu'il vient. Parce que même la plume extrême, même win yettarun extrêmement, c'est du terrorisme. C'est des Algériens, même. L'envahissement international, c'est un acte terroriste. Bombarder un peuple palestinien, c'est un acte terroriste. Pour moi, en tant que citoyen, bombarder un peuple pakistanais, un peuple afghan, c'est un acte terroriste. Les jeunes, les femmes, les bébés, c'est un acte terroriste. Tu vas tuer des civils pour une raison de lutte antiterroriste, tu touches aux citoyens, c'est un acte terroriste. Donc, c'est une équation un peu très, très importante, soit mliḥ, mliḥ. Donc aujourd'hui, le mouvement V, c'est-à-dire des envahissements. Même la plume, même la plume extrême, c'est une violence. C'est une violence aussi. Xaṭer qqaren-ak imezwura, nnan-ak ayen tenɣa la plume, ur tenɣa ara rrṣaṣ. Donc aujourd'hui, voilà le soulèvement de l'Union européenne. L'Union européenne, asmi ttmettaten dagi les Algériens, 200 000 morts, 200 000 disparus, 120 000, c'est des milliers iruḥen, c'est inconnu. L'Union européenne, parmi les pays européens, mmuten-aɣ des militaires, mmuten-aɣ des journalistes, mmuten-aɣ des médecins, mmuten-aɣ des professeurs, mmuten-aɣ des enseignants, mmuten-aɣ ifellaḥen, mmuten-aɣ yergazen, mmuten-aɣ lufanat, personne n'a osé lever son doigt. Mais di Ɣezza, ils ont bombardé au phosphore blanc en 2009, nekkini ttruɣ mi ttwaliɣ di l'image, et pourtant palestinien, je suis algérien. Mais nous sommes des musulmans, d arraw n Rebbi irkelli. La ten-neqqen les Israéliens s le phosphore blanc, personne n'a levé son doigt. Sisi, il a tué des milliers de personnes en renversant Mohamed Morsi, personne n'a levé son doigt. Ass-agi, je vois des situations, le Congrès européen, c'est normal parce qu'à partir de George Bush, le George Bush fils, depuis le 11 septembre, tous les régimes despotiques se sont inclinés devant George Bush parce que l'Europe, c'est tous des alliés de l'Occident. Exactement. Llan wid i d-iqqaren belli scénario n 11 septembre la yettɛawad, même nnatayeǧ i d-ifka, balak la d-tteddunt wagi. D ayen i ttwalin wid iqeddcen di tsertit. Ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ Mexluf ɣef tebrat-agi-inek. Ad nruḥ tura ad neṭṭef asiwel n Ḥusin si Tizi Wezzu. Ḥusin? Azul fell-ak. Mselxir, ɛeslama-inek. Mselxir a Ṭiba, d-yettwalin, d-yesmeḥsisen Lmaɣribiya. Ɛeslama-inek ya Ḥusin. Naɛam. Acu ad d-nini, vraiment, c'est malheureux. C'est toujours le sang des citoyens qui coule, c'est vraiment désolant, désolant, toujours, kan nettwali ḥaca idammen, ḥaca idammen, jamais. Acu ad d-iniɣ, en tout cas, c'est un acte barbare, c'est un acte barbare, je condamne vraiment de toutes les forces des actes pareils. En tout cas, rien ne justifie une barbarie pareille. Tagi d tamezwarut. Tis snat, le journal-nni, isem-is Charlie Hebdo, zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, uzat-as ciṭuḥ. Parce que, nekk awal akademi, il faut respecter toutes les religions, les religions monothéistes, les trois religions. Il faut les respecter. Lukan ilaq ad tili une loi internationale de ne pas toucher à la société, c'est-à-dire aux religions. Et il faut les protéger. Xaṭer journal-agi, on le suit, surtout, surtout leḥwayeǧ-agi, lḥaǧa-agi n ddin, Mahomet, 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 toujours, tagi, yezmer ad d-yesseḍs lɣaci, mačči kan ɣef les religions. Surtout, surtout, il s'attaque trop à l'islam. Wagi, c'est la réalité. Ayen yellan yella. Dagi. Wallah, vraiment, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, qadar uzal. Mais c'est des religions, cwiya. Mais la religion musulmane uzal. Toujours, chaque jour, chaque jour, nettwali par internet, ɛla kulli ḥal, il y a les moyens de, hein, il y a les moyens de transmission, kul nettwali, wallah, uzal. On espère, on dit, non, ça m'appelle au journal, c'est-à-dire, yeɛni, de laisser les religions tranquilles. Wallah, nettmenni les trois religions, c'est-à-dire, il y aura un consensus écrit, c'est-à-dire, je ne sais pas, c'est-à-dire pour ne pas se critiquer. C'est des religions de Dieu, hein, excusez-moi. Surtout les journalistes, ils s'attaquent trop à l'islam. L'islam, c'est une religion, je ne sais pas, c'est la dernière religion, je vais dire, elle englobe toutes les religions. C'est-à-dire que c'est la finition, c'est, on veut dire, c'est la finition. Tanemmirt tameqqrant a Ḥusin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Ḥusin, i ɣ-d-isawlen si Tizi Uzzu, yefka-aɣ-d tamuɣli-ines ɣef wayagi. Ad nruḥ tura ad neṭṭef asiwel n Ḥemza si Bgayet. Ḥemza, azul fell-ak. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa raḥmatullah. Ɛeslama-inek. Wac raki Suɛad, labas? Wallah, lḥemdullah, swal ɛlikum. Tfeḍḍel a Ḥemza. Yezid fadlak, aɛṭini lweqt bark cwiya, yerḥem waldik. Tfeḍḍel, bṣeḥ باختصار باش نخلو واحد آخرين تاني كيهضروا. أعطيني شوية وقت على كل حال. هذا الدين تاعنا، الدين تاع المسلمين كاع. Moi, je suis contre qui touche à la religion du prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم. نعم. Je suis contre ces gens-là. أنا هذايا Charlie Hebdo, le journal qui a fait ce dessin, normalement, il doit être condamné 30 ans de prison. Je le précise, 30 ans de prison, et la société, elle doit être incarcérée, fermée. On ne doit pas toucher aux religions. Chacun a sa religion. احنا عندنا الدين ديالنا، احنا مسلمين. احنا عندنا الرسول صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين وسيد الآخرين. وعندنا من بعد عندنا علي، علي عليه السلام، وليد عمو للرسول، الرسول. Alayhi ṣṣalatu wassalam. Wlid ɛemmi, wlid xu, lɛali. On veut personne qui touche à la religion islamique. Nous sommes contre ces gens-là qui touchent à la religion islamique du prophète. Et je leur ai dit, laissez-nous tranquilles, ils aiment foutre la pagaille dans le monde arabe. Des fois, ils trouvent des obstacles, يصيبوا يعني حوايج باش ينوضوا. كيما Jean-Marie Le Pen, يقول لك, bon, les Algériens, c'est bon, avec la guerre, bientôt, et cetera. Oui, ça peut mener des choses comme ça, la guerre. يعني, ils trouvent pas qu'est-ce qu'il faut, et c'est bon, ils nous disent des choses, ils préparent des choses pour faire la merde. Ce n'est pas les musulmans qui font comme ça. Les vrais musulmans, ils feront jamais ça. Et je leur ai dit, ونمن بالزبور، ونمن بالإنجيل، نجمع الحاجة اللي حطت من عند الله بالآية، حطت تاع ربي، ماشي أنا خلقتها ولا أنا جبتها. الزبور، الإنجيل، ال catholicisme، هذا حط كاع من عند الله. سيدنا عيسى ربي يعني رفعوا، دار واحد من اليهودي منهم صلبوه. S'ils connaissent pas l'histoire, الدين هذا il est très profond. Mais je suis contre aux gens qui touchent à la religion musulmane, religion de Mohamed, du prophète, الرسول صلى الله عليه وسلم. Et je meurs pour ça, moi. Je donne mon corps pour ça. Je me laisserai jamais laisser les gens parler ou critiquer ou faire des dessins, des caricatures, de se moquer du prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم، من الدنيا إلى الآخرة. أنا je suis contre ça. Et merci beaucoup, Madame Souad. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci beaucoup pour toi, Ḥemza. Ḥemza ɣ-d-isawalen akka yal tikkelt ɣer tedwilt-agi-nneɣ, u yefka-aɣ-d tamuɣli-ines ula d netta. Nruḥ tura ad neṭṭef asiwel nniḍen, Dawed si Lezzayer. Dawed, mselxir, azul. Mselxir fell-awen, Madame Souad. Mselxir, azul fell-ak, tfeḍḍel. Vas-y, Monsieur Dawed. Madame, moi j'ai un point de vue un peu plus nuancé par rapport à ce qui s'est passé en France. Il est vrai que la France, notamment le gouvernement français, dans cette histoire-là, il joue au naïf. La France est en guerre, elle est au Mali, elle est en Syrie, elle est en Irak. Elle veut bombarder la Libye. Donc elle est en guerre. Et quand on est en guerre, c'est riche de métier. On accepte les conséquences. C'est pas les citoyens maliens qui vont ramener une couronne de fleurs à Monsieur Hollande. Ça, c'est des riches de métier. C'est connu. Donc, il fallait s'attendre à ce qu'il y ait ce genre d'attentat. Il y en aura d'autres. Mais sur un autre plan, ces caricatures ont été publiées par les caricaturistes scandinaves. Le journal Hebdo libéré n'a fait que reprendre. Il n'a fait que reprendre. Moi, j'aurais préféré que nos frères qui sont autoproclamés représentants de Dieu répondent d'une manière plus intelligente. Les Européens, les chrétiens, ils ont leur prophète, ils ont leur Vatican. Il y a des moyens de répondre par des dessins plus intelligents et plus virulents. Et le fait mal, au lieu d'utiliser des kalachnikovs, c'est un acte barbare. Il va se répercuter sur la population musulmane en France et dans les autres pays. Nous sommes en minorité là-bas. Ce qu'ont fait ces gens-là profite à Israël, il profite à l'extrême droite en France. En aucun cas, il ne profite à l'islam, qui est une religion de science et de lumière. Parmi ces gens-là, il y a deux personnes qui sont d'origine algérienne. Et parmi les Européens journalistes qui ont été tués, il y a deux qui travaillaient au Canard enchaîné. Le Canard enchaîné a, durant la révolution algérienne, défendu les thèses de la révolution algérienne. Donc, ne faisons pas d'amalgame. Les Français ne sont pas des saints, c'est des colonialistes. Mais nos amis et nos frères n'ont pas rendu service à la religion. Je condamne cette attaque qui est barbare et je vous remercie, madame, de m'avoir écouté. Merci beaucoup pour toi, Monsieur Daoud. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka Monsieur Daoud, yal tikkelt aɣ-d-isawel. Ula netta yuɣal d ameddakel n tedwilt. Ad nuɣal tura ɣer Brahim. Brahim, seg Uqbu? Mselxir, Tizi Wezzu, semḥ-iyi. Ɛeslama-inek a Brahim. Nɛam, tfeḍḍel. Nekkni ihi, azul fell-am, weltma, azul i wigad-agi donc ixeddmen di Lɛarabiya. Allah yesselmek. Alors, concernant le sujet i d-tewwim ass-a, donc, ayen akka iḍerrun di Fransa, bien sûr, c'est un acte terrible, c'est un acte odieux, pardon. Donc, nettmektay-d mliḥ nekkni s Izzayriyen, la période n Lezzayer, neɣ tisinin noires, donc, acḥal i yemmuten, acḥal, donc, i yellan victimes. Qrib akken ad twaliḍ, donc, que ce soit la presse, que ce soit les télévisions, ḥussen-as mliḥ i l'acte-agi, combien de journalistes i yellan télévisés, c'est sûr que condamnons cet acte. Bon, c'est vrai, sujet qui est par exemple, la liberté d'expression, mais il ne faut pas faire la liberté d'expression à n'importe comment, avec quel, donc, avec les musulmans et aussi avec le prophète Mohammed. Mais concernant les gens qui commettent l'acte-agi, pas en quelque sorte la réponse, parce que la réponse est pacifique, avec des rassemblements, avec des débats autour, mais mačči la violence. On condamne la violence, vive la paix, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Brahim. Brahim i ɣ-d-isawlen si Tizi Wezzu. Mazal tadwilt-nneɣ la tettkemmil. Ad smektiɣ ula azekka, ncallah, à partir azekka, ncallah, ula nekkni ad nexdem dagi aɣummu n usliɣ neɣ ṭṭaɣṭiya xaṣ ɣef tedyant-agi, imi la yeṭṭuqqet wawal, imi ayagi yeḍran di Fransa, yeɛni aṭas i iheddren fell-as. Nebɣa, yeɛni, xas nexdem ṭṭaɣṭiya akkagi, wa nẓer, yeɛni, d acu linɛikasat-ines neɣ d acu nnatayeǧ-ines akkagi sya ar zdat. Ad nruḥ tura ad neṭṭef asiwel nniḍen. Salim. Salim si Lezzayer, azul, Salim. Mselxir, ɛeslama-inek. Nekkini, je crois, enfin, les musulmans, ils ont pas compris ce que ça veut dire l'islam. L'islam, c'est pas un parti politique. L'islam, c'est pas un parti politique. Akken yeqqar Rebbi, ad d-iqqar: قل الحق من ربك فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا نارا للظالمين. C'est pas un parti politique. Wagi xedmen ayen yelhan, ad tetbeɛ, neɣ ur tetbeɛ ara. On fait pas, il n'y a pas une propagande politique di l'islam. Ad d-iɣ ddin n Rebbi, umbeɛd iḥebb itebbeɛ, itebbeɛ, win ma iḥebbx itebbeɛ, Allah la itebbeɛ. Ur acu d-iqqar Rebbi. Bṣaḥ d acu? من يهد الله سبحانه فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. C'est-à-dire, la guerre-agi entre les croyants et les incroyants, elle date des milliards d'années. Elle date de Sidna Nuḥ. Sidna Nuḥ, Sidna Musa, Sidna Ɛisa, Sidna Ibrahim, jusqu'à Sidna Muḥemmed, صلى الله عليه وسلم. C'est une guerre qui va pas finir. Elle finira jamais. Wagi tura, Rebbi subḥanu, il est en train de faire, كيما نقولوا, lbala, pour voir les gens qui sont pour Dieu et les gens qui sont contre Dieu. Alors, à la fin, ça va pas se terminer. Wigad ikefren akkagi, يقعدوا كافرين jusqu'à la fin de leur vie. Ils vont pas embrasser l'islam, ils vont pas embrasser la croyance de Dieu. Bṣaḥ. Et ceux qui croient en Dieu, c'est la même chose, ils vont demeurer. Mais un peuple comme les Français, qui croient pas en Dieu, qui vont pas avec Mohammed صلى الله عليه وسلم, ils vont voter sur un criminel. Bṣaḥ a gma Salim. A gma Salim. Comme, Salim. Ils vont voter pour un criminel, un tortionnaire, qui va les manipuler. Donc c'est un peuple pourri. Un peuple qui vote sur un tortionnaire et qui suit un tortionnaire, c'est un peuple pourri. Tout ce que je peux dire, oui. Bṣaḥ aɣmis-agi neɣ le journal-agi imi qqaren akken, xeddmen akka les caricatures, mačči kan ɣef ddin l'islam neɣ ɣef Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم i d-xedmen ayagi, xedmen-d xas ɣef wayen nniḍen, xedmen-d ɣef Sidna Ɛisa, même llan aṭas les Français i yeffɣen akka ɣer lberra, llan contre, qqaren ayɣer, yeɛni, ixeddem akka, mi bṣaḥ ass-agi, Qqaren ad ffɣen akk wigi mi qqaren je suis Charlie, qqaren belli nutni wigi la xeddmen lxedma-nsen, yeɛni la liberté d'expression, ccɣel lḥeqq-nsen, ayagi, yeɛni amek i tettwalim kunwi akkagi s Izzayriyen, surtout wigi yeṭṭfen akka, wigi aytmaten-agi yeṭṭfen akka, ad qqaren belli laṣel-nsen d Izzayriyen. Kunwi amek i tḥussem akkagi, kunwi s yiman-nwen? Nekkni amek i nettwali? L'islam, l'islam n'appartient pas aux Algériens. Il n'appartient ni aux Algériens, ni aux Marocains, ni aux Saoudiens. L'islam, il est universel. C'est pas nous. C'est des musulmans, c'est des Français. Après, on n'a rien à voir avec eux. L'islam, il est universel. Il y a Dieu. C'est هو اللي يحميه. C'est pas moi. أنا ما نحميش أنا الإسلام. ربي هو اللي يحميه. En ce qui concerne Charlie Hebdo, insulter. Est-ce que tu acceptes que quelqu'un t'insulte ? Il y a liberté d'expression. Tu peux dénigrer le Coran, tu peux dénigrer العقيدة الإسلامية, je suis d'accord avec ça. Mais insulter un prophète, moi, j'accepte pas qu'on m'insulte. Anɛam, tabrat-inek tewweḍ-d. Tabrat-inek tewweḍ-d, a gma Salim, tanemmirt tameqqrant, imi ɣ-d-tsawleḍ akka, ncallah mačči d asiwel aneggaru. Ad nruḥ tura ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi d Ṭaher si Umm Lbwaqi. Ṭaher, salam ɛlikum. Anɛam, tfeḍḍel. Anɛam. Wa ɛlikum salam wa raḥmat Llah, tfeḍḍel. أختي الفاضلة، أظن بالنسبة لعملية باريس، المستفيد الأول هو النظام الجزائري، لأنها جاءت للتغطية على الغاز الصخري، لاستغلال الغاز الصخري في الصحراء. نظن أختي الفاضلة صفقة بين الدياسة والمخابرات الجزائرية. يعني هذا هو القراءة تاع أختي الفاضلة. وبعد أختي الفاضلة، أنا نسميها يعني على كل حال، هي 11 سبتمبر، 11 سبتمبر مصغرة للذهاب إلى احتلال ليبيا والاستفادة من الثروات، وسيقوم النظام الجزائري بتمويل هذه الصفقة من أموالنا على كل حال. وكما قلت أختي، للتغطية على، يعني، تاع الجنوب، والذين أحييهم بالمناسبة، وأنا أقول لهم اثبتوا، وبإذن الله تعالى النصر لنا بإذن الله للشعب الجزائري البطل، وربي يوفقكم، وربي يستركم، وربي يكثر من ذلك إن شاء الله. السلام عليكم. إن شاء الله، وعليكم. بارك الله فيك أخي طاهر من أم البواقي. Ax Ṭaher yenna-d belli ayen yeḍran akka di Fransa yesɛa lɛalaqa d azabu n Lezzayer i yesɛan afus deg wagi, ur neẓri ara, yeɛni, tagi d tamuɣli-ines netta, imi ṣaḥ ussan-agi, yeɛni, ad ffɣent timeskanin contre, bac ad xedmen lɣaz ṣṣexri neɣ lgaz n weẓru, lgaz de schiste. Nesɛa waqila asiwel? Mazal tadwilt-nneɣ la tettkemmil, bṣaḥ ay d-qqaren ad nruḥ ɣer ibeddi amecṭuḥ, wa d-nuɣal i wakken ad neṭṭef isawalen-nwen. Qqimet yid-neɣ. Nuɣal-d ɣer-wen i tikkelt nniḍen, mreḥba yes-wen i tikkelt tis snat deg wawal n tlelli, imi ass-agi newwi-awen-id ahil, yeɛni ayagi la iḍerrun akka ussan-agi di tmurt n Fransa. Ayen yeḍran di Fransa larebɛa i iɛeddan d tadyant tameqqrant, imi ṛṛay lɛam akkelli, ddunit irkelli la heddren ɣef wayagi. D tagi yeɛni d tikkelt tamenzut ara yeḍru wayagi di tmurt n Fransa, imi ɛeddan 50 sna-yagi ulac wal deg-s. Wid iqeddcen di tsertit la d-qqaren ayagi la yeḍran di Fransa d 11 décembre, neɣ 11 septembre, pardon, yeɛni tis snat, neɣ ayen yeḍran di Marikan di 2001, am akken nnatayeǧ-ines la ugaden, yeɛni ad ḍrunt am tidak la d-tessufeɣ tigi, d acu nnatayeǧ-ines di lxuṣuṣ, yeɛni ad atrent ɣef inselmen. Nebɣa ad nẓer kenwi, ya hal tara ayagi, yeɛni ad iater ɣef lǧaliya-nneɣ, neɣ wid yettɛicin, les immigrés yettɛicin di Fransa neɣ di l'Europe, akka sya ar zdat, imi wigi i iheǧmen akkagi aɣmis-agi n Charlie Hebdo, la d-qqaren belli laṣel-nsen d inselmen, ruḥen i wakken ad venjin, yeɛni, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Agi, yeɛni, aṭas, yeɛni, ṭuqqet wawal ɣef wayagi, yal yiwen amek i d-iqqar, yal yiwen amek i yettwali. Nebɣa ad nwali kenwi amek i tettwalim tamsalt-agi, u d acu n nnatayeǧ-ines neɣ linɛikasat-ines akkagi sya ar zdat. Ad neṭṭef asiwel amenzu deg uḥric-agi neɣ wis sin, wagi d Amaziɣ. Amaziɣ, Maziɣ si Tizi Uzzu. Maziɣ, azul fell-ak. Azul fell-am, salam ɛlikum, weltma-tneɣ Suɛad. Wa ɛlikum salam wa raḥmatullah, ɛeslama-inek a gma. Allah yesselmek. Justement, si je me permets d'intervenir sur l'affaire de Charlie Hebdo. Donc, certes, l'umma l'islamiyya ad tesḥissef vraiment i wayen i sen-d-yeḍran, ama i les journalistes-agi-nni, ama tani i les autres nniḍen, ama d tabulist-nni. Ama d tabulist-nni, ad d-nini ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Une petite analyse kan, il faut être très lucide, di temsal am tigi. Donc, c'est bien. Ilaq ad nwali le rôle des associations musulmanes actuellement en Europe, le rôle aussi de la communauté musulmane qui s'installe dans la communauté immigrée en Europe, le rôle-nsen tura, en quelque sorte, de bien, c'est de ad fken udem icebḥen, udem igerrzen n l'islam. Xaṭer mačči am ulac ad d-ɣlin di le piège-nni, yal terroriste yellan, meɛna d ineslem. Ça ne veut pas dire ça. Inselmen, c'est le contraire, ddin-nneɣ ur d-iweṣṣa ara ar tmenɣa, ur d-iweṣṣa ara ar wayen nniḍen. Iweṣṣa-d ar ttɛayuc gar toutes les communautés. Il y a aussi, semmeḥ a weltma-tneɣ Suɛad, il y a aussi le rôle de la diplomatie des pays musulmans. Et normalement, di temsal am tigi, wagi ara d-banen. Naɛam. Il faut sensibiliser l'opinion publique européenne de sorte à que le musulman n'est pas vraiment violent à ce point. Tura ma d agella akini tamsalt tettemcabi ar 11 septembre, wagi ccɣel d tesbiq lxiṭab. Il faut pas se précipiter dans le jugement de toute une communauté. Xaṭer ma d agella ad d-nini sin neɣ tlata xedmen tamsalt am tagini, ad d-nini d inselmen i tt-ixedmen, veut dire qu'on parle d'un milliard de musulmans au monde. Akka, yeɛni, llan wid i d-iqqaren akka, xaṭer twalaḍ d acu yeḍran di Marikan le 11 septembre 2001, twalaḍ s deffir n wayagi, yeɛni, d acu i la d-heddren akka, s-iqqar lmejmuɛa irhabiyya islamiyya, surtout awal-agi islamiste, la steɛmlen surtout les mots-agi islamophobia, wigi akk, yeɛni, ayagi, yeɛni, deg mi teḍra ayen yeḍran 11 septembre ɣer ass-agi, yeɛni, i d-iṭuqqet wawal ɣef wayagi. Yeɛni, ayagi tcabaha-s imi qqaren, yeɛni, wigi la yeṭṭakin akka d inselmen, surtout mi llan heddren, qqaren-d belli nekkni ad nvunji Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ayagi, yeɛni, aṭas, surtout, nniɣ-ak-id wid yettɛicen di tmurt n Fransa, am inselmen, ẓriɣ di tmurt n Fransa, ula d tameṭṭut ur tesɛi ara lḥeqq i wakken ad txemmem nniqab, même tin ixeddmen ur tesɛi ara lḥeqq ad txemmem lḥiǧab. Alors là, tura di zzman-agi, amek, yeɛni, ttwalin akkagi, amek i ttwalin deg-sen? Ṣaḥit, justement, d acu-agi am d-qqareɣ, xaṭer tamsalt-agi tura ma d agella, ad d-nini, c'est le résultat d'une politique tani européenne. Xaṭer yella tehmic, il y a la marginalisation de la communauté musulmane di l'Europe. Tura ma yella tehmic lǧaliya lmuslima. Naɛam. Akka, xaṭer tura bac akken ad d-nehder de Charlie Hebdo, certes, il y a des attaques vis-à-vis du prophète, عليه الصلاة والسلام. Il y avait des réponses qui ont été faites sur la communauté musulmane. Walakin tamsalt-agi, lukan ur tt-teṭṭin ara, ur yettili ara la lucidité, lfiṭna n lǧaliya lmuslima dinna di l'Europe, meɛna ad d-uɣalent les conséquences-ines ẓẓayet fell-asen. Déjà, mebla tamsalt-agi-nni, tagi d-nniɣ, tura ma ḥerrmen lḥijab ar teqcict, ḥerrmen akka, akka, akka. Donc, c'est une sorte de marginaliser la population musulmane. Et que la meilleure manière de vivre dans la tranquillité et dans, en quelque sorte, l'harmonie sociale, c'est bien de donner aussi les droits de la communauté musulmane. Xaṭer tura ma d-qqaren des attaques faites au prophète, عليه الصلاة والسلام, meɛna aql-ik, en quelque sorte, ad tesprovoquer la communauté musulmane yellan dinna di l'Europe. Anɛam. Akka. Donc, tamsalt, ma d agla tiṭ-nsen, il faut être très intelligent et vigilant aussi. Très intelligent, mačči ad yili ttaɛmim ɣef lmuslimin akk yellan di l'Europe. Xaṭer, c'est le contraire, il y a des musulmans qui sont en Europe, ce sont des musulmans modérés, il y a des musulmans qui sont des cadres, des génies de l'Europe. Donc, il faudrait leur offrir leur mérite. Tanemmirt tameqqrant a Maziɣ, tanemmirt-ik, ncallah mačči d asiwel aneggaru gma, Maziɣ i ɣ-d-isawlen si Tizi Uzzu, nruḥ tura ɣer Bgayet, yak gma-tneɣ Ṣaleḥ. Ṣaleḥ, sslam ɛlikum. مساء الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية أصحاب المغاربة في المهجر. مساء الخير، عسلامة-inek. كاين في شي un peu différent، في خاطر مثلا في فرنسا، il est en train de payer ses erreurs، فهمت؟ يعني فرنسا، يعني تخلص أي خدمة، مرة عربي، عجب يا ربي، فهمت؟ يعني خدمة la Libye، في 3 ans، يعني la Libye، jamais pour le mettre en société. La Libye, il faut la considérer comme anéantie، فهمت؟ يعني هذيك فرنسا تخدم في بلدي، ماشي هي دابا، فرنسا كلشي دات هو اللي دار les pays ديال كاين اللي خدم في الأمريكا le 11 septembre، خاطر ديال فين، le 11 septembre، ماشي معناه، ماشي les terroristes، ماشي اللي خدم les centres commerciaux، tout simplement، اللي جاب des chefs américains، pour à travers العراق، ديما، qui sont toujours quelque chose de, c'est comme ça. Donc, ça veut dire، après, les terroristes، كشنا في العراق، ممكن يروحوا لأمريكا، parce que sur le terrain. فرنسا عندكم الناس، voilà, ils ont des difficultés financières surtout, il est obligé de trouver، نعم، ليبيا، d'abord، parce que c'est le Mali، pas mal. ماشي à des milliers de kilomètres، la Libye، احنا بين زرد، ما ليبيا، les personnes qui ont condamné les actes criminels في فرنسا، اللي la Libye، heureusement، on massacre qu'il a fait en Algérie en 1947، c'est bien sûr، فرنسا، الرسول عليه الصلاة والسلام، يعني، notre communauté à longueur de journée, moi, je pense qui tue chaque jour, qui Dieu sait، هذه الجماعة، هذه la communauté musulmane، parce que ils sont en train de payer les erreurs. لو كان ربي ماشي، on n'est pas la situation de le président qui ont consommé le quatrième mandat, peut-être ils ont consommé le cinquième, qui nous disent, ربي، il y a pas de fois condamné، خاطر ils n'ont jamais condamné les massacres de France، au contraire, il a prêté main forte، il a l'Algérie، Anɛam. Tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ Ṣaleḥ si Bgayet. Ad nruḥ tura ɣer Belqasem si Tizi Wezzu. Belqasem, azul fell-ak. Belqasem. Ugdud azzayri, ama daxel tmurt, ama berra tmurt. Ɛeslama-inek, mreḥba yes-k. Tfeḍḍel. Je tiens, mon avis, prononcer la condamnation totale sur des actes tels que nous l'observons. Ce n'est qu'un acte de désespoir et de faiblesse. Et de l'autre côté aussi, nous condamnons la manipulation de toutes les religions et les atteintes, et qui doit normalement, en tant que pays développé tel que la France et d'autres pays occidentaux, doivent instituer, constituer des lois afin de sanctionner les atteintes et les manipulations. Et ce que nous observons à travers les canaux qui est de diffusion, c'est le fruit des politiques exercées sur la sphère étrangère. Voilà, merci. Anɛam Belqasem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anɛam. Tagi, ayen yeḍran tura, d ayen yellan di ssiyasa lxariǧiya. Anɛam, anɛam. Voilà, yesselmek. Tanemmirt a Belqasem. Belqasem i ɣ-d-isawlen si Tizi Wezzu, waqila isawel-aɣ-id s Skype, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mazal tadwilt-nneɣ la tettkemmil, mazal ad neṭṭef isawalen-nwen, wa ɣ-d-inim tamuɣli-nwen ɣef wayagi la iḍerrun akka. Neẓra belli teṭṭuqqet temsalt ɣef wayagi, imi tagi d tikkelt tamenzut, yeɛni ad iḍru akkagi ccwal amagi di tmurt n Fransa. Wigi la iheǧmen akkagi ɣef uɣmis-agi imi qqaren Charlie Hebdo, Charlie Hebdo imeɛrufen, yeɛni s ssexriya-ines, ixeddem les caricatures, mačči kan, yeɛni, yestehza s Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, même llan ddiyanat nniḍen daɣ yestehza, yeɛni, ki meɛruf s wannect-agi, bṣaḥ aṭas, yeɛni, wid, yeɛni, di ddunit ndedden-d, yeɛni, s wannect-agi, llan contre wannect-agi, parce que qqaren wagi le terrorisme, yeɛni, on est contre le terrorisme. Bṣaḥ tura tamsalt ad tili dagi, d acu i yellan s deffir n wayagi, d acu ad d-tawi nnatayeǧ, imi wigi xedmen akka taluft-agi, qqaren belli lexbarat belli nɣan-ten sin n waytmaten, imi qqaren Karachi, laṣel-nsen d Iǧazayriyen, lulen di Paris, am akken ṭṭfen daɣ wis tlata, am akken llant lexbarat i d-iqqaren belli ssufɣen-d ttṣawer n sin nniḍen, yiwen, yeɛni d ilemẓi akked yiwet tlemẓit, i d-qqaren belli nɣan tapulis-nni di Paris daɣen. Nesɛa asiwel. Houari Metyaret. Houari, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. معليش، تكلم باللغة العربية، معليش. نعم، تفضل خويا، معليش. تفضل. الله يحفظك. الله يسلمك. والله يا أختي، احنا نتأسف على الحاجة اللي صارت في فرنسا. بصح كل شيء هذا جزاء نتاعهم هما اللي هما باش يهضروا على النبي صلى الله عليه وسلم، هذا ثاني مش حق عليهم. الدين تاعنا حنايا. نعم، نعم، هواري. هواري ما كملش الرسالة تاعو، يعني نرجو إعادة الاتصال بنا باش تكمل الرسالة تاعك. حب يقول يعني حاجة مازال ما كملش. عفوا، يعني غلطة، قسماون سعيد كشريف كواشي، wigi d aytmaten-nni mi d-qqaren belli hejmen ɣef le journal-agi u nɣan-ten, yeɛni tameddit-agi ḥuṣren-ten yiwen n uxxam u nɣan-ten. Nesɛa asiwel. Crif si Tizi Wezzu. Crif, azul fell-ak. Crif. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بك. عسلامة-ينك. تفضل. نعم، ربي أولادي. الله يسلمك. Vous êtes sur la bonne voie. فيما يخص، يعني، موضوع بس يجي درس على كل حال. كاين مسلم. خاطر الدين c'est sacré على كل حال. Mais في نظر النفس التي حرمها الله، دي غنى c'est pas. لكن اش تقول أيها المسؤولين العلماء، ils sont absents. Le monde musulman, c'est une كارثة dans le Coran. لماذا؟ Si on fait une statistique, combien de musulmans dans le monde يتسمى حتى العالم أو السلطان أو الرئيس بلا ما يتعصب، يبغى يعني la paix. Ce qui se passe aujourd'hui en France, كان ينبغي على المسؤولين، خاطر c'est pas la première fois qu'il insulte les musulmans, محمد صلى الله عليه وسلم. لكن à part la Turquie, j'ai jamais entendu, à part le président turc, j'ai jamais entendu سعودي، مع مسؤولين عرب، أترجموا السلطان، مع أترجموا الرئيس، أكلونا الحبس. لكن كان ينبغي على العلماء، الفكرة عن المسلمين، ما ذاك هذا قرن، ذا سني، ولا شيعي، نشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله فهو مسلم. من ولي عن أوزان، سو ماشي ستعلم غير جنة سيدي رب العالمين، صرحنا رب العالمين. لكن الأذى باش نوض أنصيونا كاين الكارثة الدين، ça porte préjudice à l'islam. لو كان المسؤولين قاموا بالدور تاعهم، ماشي حاجة ساكين. Amek Mɛemmri ass-agi tmurt-is, i Lɛiraq, neɣ i tmurt nniḍen, ass-nni d irhabi, Mɛemmri idafeɛ ɣef lɛerḍ n tmurt-is, ɣef ccerf-ines, ɣef ticca n tmurt-is, ass-nni irhabi bṣut ɛali. C'est grave, c'est grave. Suɛad, aṭas ara d-nessirem, ad k-iɛin Rebbi, jazakum Rebbi xir, bqa ɛla xir. Tanemmirt tameqqrant a Mass Crif, akkagi Crif i ɣ-d-isawalen akka yal tikkelt di tedwilt-agi, yefka-aɣ-d tamuɣli-ines akka, yal yiwen amek i tt-ittwali, yal yiwen amek i tt-iɣar, yal yiwen amek i tt-ittwali, yeɛni akkagi ar zdat, d acu la yeḍrun, d acu n nnatayeǧ, yeɛni ad d-tefk akkagi temsalt-agi neɣ tadyant-agi la yeḍran akka. Nesɛa asiwel nniḍen, gma-tneɣ Ḥamid si Tizi Wezzu. Ḥamid, ad k-d-iniɣ sslam ɛlikum, azul fell-ak. Wa ɛlikum ssalam wa raḥmatullah, a weltma Suɛad, azul fell-awen irkelli. Azul, azul ɣef lǧiz azzayri s umata, ama daxel n tmurt, ama berra n tmurt. Ɛeslama-k a Ḥamid, tfeḍḍel. A weltma Suɛad, d lɛaǧayeb. Wigad-agi akka reggmen, wa kkaten sur la table, wa k-skerkiren deg lexmir, wa ak-kksen la liberté-inek, wa ak-kksen tamurt-ik, wa, yeɛni ad am-puzin lgaz de schiste, ad am-puzin lgaz moutarde, ad am-puzin un régime totalitaire, yeɛni ak-qqaren mbeɛd imir-nni la démocratie, u mbeɛd qqaren imir-nni la liberté d'expression. Nutni ad qqaren ne touchez pas à la liberté d'expression. Nous sommes d'accord là-dessus. Subhanallah al-azim. Et celui qui touche, il touche la dignité des musulmans. Il touche le prophète des musulmans. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ad reggmen, xedmen les caricatures ur nemɛin ara. Lfujjar, lxubata. Tfehmeḍ-iyi-d a weltma Suɛad? Amek ur ten-ittɣaḍ ara lḥal akkagi? Wigad-agi d-yekkren ar ɣur-sen, ẓriɣ-ten ḍelmen, ẓriɣ-ten wwin-ten di lhawiya, deg ubrid n diri, wwin-ten ar ssiɛqa, d igujilen, d imeɣban, ttuḥeqren di tmurt-nni, regmi uɣalen akkenni. Ad teffeɣ la vérité a weltma Suɛad, que la France sache que la liberté se limite là où commence celle des autres. La liberté qui a un sens le plus large. La démocratie est là, c'est principe, elle se respecte. En tant que nation libre, en tant que souveraineté française, elle doit respecter la souveraineté des autres. Akka ttwaliɣ nekkini la dignité, akka ttwaliɣ la liberté, akka ttwaliɣ la démocratie. Normalement, astaghfirullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa ɛlikum ssalam wa raḥmatullah. Tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ Ḥamid, akkagi Ḥamid yal tikkelt la yettak-aɣ-id akkagi tabrat-ines, akkagi s lḥamas, ula netta iɣaḍ-it lḥal, yeɛni idafeɛ-d akkagi ɣef wigi, ad k-id-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nruḥ tura ɣer Meryem si Bgayet. Meryem, azul fell-am. Azul fell-am a weltma Suɛad, azul f widak yettwalin deg Lmaɣribiya, azul f widak ixeddmen deg Lmaɣribiya. Ɛeslama-inem a Meryem, kemm amek i tettwaliḍ tadyant-agi a Meryem? Nniɣ-am amek la tettwaliḍ tadyant-agi la yeḍran di Fransa? Ah, d'accord, weltma Suɛad. Anɛam. Weltma Suɛad, wid yeḍran deg Fransa, normalement, awal-nni ur yettɛedda, normalement ma tuci ara ḥwayeǧ muqaddasa, ḥwayeǧ li xelqitha Rebbi muqaddasa, normalement tuci ara, ḥwayeǧ teḥbir, normalement teḥbes dinna, normalement. Kina ḥaǧa yeḍni, lakin win netɛedda, win ndafeɛ ccerf Sidna ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, c'est impossible. Yerna Rebbi complet, yenna-yak impossible, kina leḥwayeǧ bezzaf, par exemple, ad ndafeɛ deg-s, ad nbeyyen, ad nehder fell-as lḥadit ccarif, même deg télé, même weltma Suɛad, remarque, tura deg télé, ur hedren ara ddin. Ur d-ɛemmer ara les émissions n ddin, n ṛṛeḥma, akka. Llan leḥwayeǧ, les comiques, les comiques tura, les comiques, lḥaǧa d rien du tout de la. Alors, nekkni ma nebɣa ndafeɛ ɣef Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ṭṭariqa, ḥwayeǧ waḥd uxrin, nfehhem d acu ixeddem, d acu leḥwayeǧ-nni ixeddem-iten, netbeɛ-it netta. Nsiyi, comme umma, nsiyi, llan déjà ddura d acu. Meryem, Meryem, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ. Meryem, wigi la yeffɣen akka, wigi la tettwaliḍ akkagi di la vidéo, yeffɣen, yeɛni, nedden-d ɣef le terrorisme-agi i yeḍran akka. Est-ce que, yeɛni, tettwaliḍ ayen iḍerrun, nettwali d acu iḍerrun di Filisṭin, d acu iḍerrun di Lɛiraq, d acu iḍerrun di Afɣanistan, di Surya, di Burma, di Swid, yeɛni, isem-is, yeɛni, ayɣer, yeɛni, wigi mmuten, mmuten, yeɛni, 12, yeḍra-d akk wayagi, Ayɣer, yeɛni, Filisṭin, isem-is Lɛiraq, d acu i iḍerrun akkagi? Ulac, yeɛni, ur xdimen ara akk ayagi xedmen akka tura. Allô? Anɛam, Meryem, tesleḍ-iyi-d? Naɛam, weltma Suɛad, d ṣṣaḥafiyin, كي تبع الصحفيين، tella yiwet lḥaǧa i remarqué. Par exemple, aytmaten-nneɣ Ɣazza, Filisṭin, mmuten leɛǧeb, jamais ẓriɣ yiwen ṣaḥafi. Ṣaḥafiyin dayi mmuten, winna Charlie, winna Chaplin, winna d acu-t, nekk iɣaṭ ara la vérité. Au fond, iɣaṭ ara, u nendem fi lqatl, normalement, mačči d lqatl, bac iɣaṭ ara, lɛibad-nni mmuten, Mustafa-nni, amek widak-nni. Lɛibad-nni dinna, tura ḍelmen s ddum. U tayi lxedma, weltma Suɛad, nekki tayi tettwaxdem, tayi tettwaxdem exprès lilmuslimin, lǧaliya, u ma kullec ɛad yettɛedda fi lislam, u tettwaxdem tayi. Anɛam. Ma amek ad nehder vérité, weltma Suɛad, cfut ḥaqiqa, dik اللي tura السوريين، اللاجئين السوريين، اهتموا deg-sen akter n wiyi, tayi ḥaǧa de rien du tout. Kuhtemmen widak اللي كان deg semmiḍ, kuhtemmen widak اللي في فرنسا، اللي تموتوا واش يديروا، akken si في الكاميرا، tura ara, kra ṣaḥafiyin zeɛma. Tanemmirt tameqqrant a Meryem, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa weltma, akkagi yal tikkelt tsawaleḍ-aɣ-id, tettakeḍ-aɣ-id tamuɣli-inem. Ma nruḥ tura ɣer gma-tneɣ Brahim si Tubiret. Brahim, azul fell-ak. Azul fell-am. Salam ɛlikum. Amek telliḍ, labas? Lḥemdullah, swal ɛlikum. Labas, labas, lxir, ad selmeɣ ɣef kra d-isellen, ad selmeɣ ɣef yiɣriben n imuḍan, ad sen-yefk Rebbi ccfa. Ncallah. D acu ad d-tiniḍ di tmeddit n wass-a? Anɛam. A weltma Suɛad, yella lbaṭel akk deg ddunit. Yella lbaṭel. Ad neddem le terrorisme-agi, ad d-nini isem-agi. Wa ansi d-yetteffeɣ, wi t-id-yesnulfayen d les pouvoirs di ddunit. Surtout les pouvoirs musulmans, les pouvoirs arabes, nitni d-ixeddmen tigad-agi, d les pouvoirs en général. Ur smuzguten ara i cwiṭaḥ, ur smuzguten ara i win ara ten-iḍelben di lḥaǧa d iḥeqqaren. Iḍerru-d wannect-agi. Fransa texdem, Afɣanistan texdem deg-s leɛǧeb, Lmali, Libya, tefka-t kan, ur bɣan ḥadit. I wigi des actes terroristes neɣ d acu-t? Subḥan Allah lɛaḍim. Neɣ nitni légitimes ad nɣen medden, mačči d aɣilif. Ajurnal-agi umi xedmen akkagi, ayɣer ur yettruḥu ara ad d-ihder ɣef yinselmen, ɣef lɛulama-agi inselmen i itetten ggan, ur d-neṭqen, ur d-heddren ɣef yiwet temsalt. Ad d-ihder ɣef yinselmen d leḥkam n yinselmen d lɛulama-agi inselmen. D acu i t-yawin ar Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Wagi, ma yella numen s-is, iɣaḍ-aɣ akk lḥal fell-as. Ur yettwabdar ara deg wayen ur neṣliḥ wara. Subḥan Allah lɛaḍim. Ass-agi agdud européen, ma yebɣa ad yertiḥ, mazal-itent tigad-agi, mazal-itent ad ḍrunt. Ma yebɣa ad yertiḥ, ad yanef i win yellan din ɣur-s, d inselmen neɣ d aɛrab neɣ d ayen yebɣun yili, ad ilbes akken tella tmurt-is neɣ akken yella ddin-is, neɣ ad t-anfen, ad fken la liberté totale, ur ttdexxilen ara deg wayen, ad yili deg lqanun-nsen, mi ur ttkumandin ara amek ara yels neɣ amek ara yečč. Anɛam. Asmi ara awḍen, anɛam. Asmi ara awḍen, Ibrahim, européens. Anɛam, ad corrigin les pouvoirs-nsen, ass-nni ad kfun fell-asen tigad-agi. Neɣ akka i d-qqaren. Ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Brahim, semḥ-aneɣ kan gma, tefkiḍ-aɣ-id tabrat-inek, ad nefk 2 dqayeq-agi d-iqqimen akka i Muḥ Arezqi. Muḥ Arezqi, tili-k yid-neɣ? Muḥend Arezqi? Azul fell-awen. Azul, ɛeslama-inek. Tfeḍḍel. Ɛeslama-inek a gma. Tfeḍḍel, d acu ara d-tiniḍ di temsalt-agi? Ad cekkreɣ Brahim d'abord, Brahim-agi i yekkaten tura. Anɛam. D argaz lɛali. Brahim d argaz lɛali. Llan irgazen bḥal-is, d irgazen lɛali. Allah yesselmek. Ccɣel-agi yeḍran tura di Paris. Anɛam. Anɛam, tbayen. Bnadem i ten-iṛebban. Dihin i lulen. D ayen xedmen nutni i xedmen wigi. Tella yiwet lḥaǧa kan ad d-iniɣ. Anɛam. Tagi truḥ deg idammen. Nutni ur tettun ara tarix-nsen, nekkni i yettun tarix-nneɣ. Nekkni s Leqbayel i yettun tarix-nneɣ. Nutni yeqqaren ayen i yeḥlan idammen-nneɣ yeḥlel. Alors d ayen i tebɛen nutni yeǧǧa-ten di lehna. Tanemmirt tameqqrant, Muḥend Arezqi i ɣ-d-isawlen si Tizi Wezzu. Tanemmirt tameqqrant akk i kunwi i ɣ-d-isawlen. Akka newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk widak i ɣ-d-isawlen, widak i ɣ-d-iṭṭifen ara mazal, nniɣ-awen-d sya ar azekka ncallah ad nexdem ṭṭaɣṭiya xaṣṣa neɣ La taɣti xaṣṣa ɣef tedyant-agi d acu la yeḍran akka di Fransa, ɣef nnatayeǧ-ines, linɛikasat-ines, u d acu la iḍerrun akka, d acu la d-iddun akka si ar zdat. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa, teqqimem akka yid-neɣ, tefkam tameẓẓuɣt, wen-d-iniɣ ǧǧaken di lehna, ar timlilit, ncallah.